Dei, dopik do. Oh, ko bana nang Facebook along fake account dopikpik ko dei. Dopikpik, oh, ko lang tawang ko jo. Lang do, yo. Ram da. Ini. Jo, nephan ta jo, lason tiko jo, fake account mali ko lahai ke jo. Jo, ne long ado jo. Oh, rang ko lo. Koson si lason bonai re titi ne tiko monit atum he. Tiko. Abang pen, pinso atum ke la girlfriend aphan chingkipo. Anke la girlfriend jongsi break daklo pote alang girlfriend a ex amen pen lason Facebook account khulipo, lason fake bonaipo, monit atum chongpidun re titi tiko. Oh, lason ya dopik. Non amen lason si ong re lo. Ini. Non lame fake account khulipo, anke la photo ta jaha taha upload ta caption ta tok ta tok do. Lason lo. Dolo lason si nangkleng si lo. Oi, oi, oi. Ne long ta son si ong, anke ili pipe sita di alang bang hello hi. Son si ong ke ili ta reply di nang ta ong, fake account tu chinilo mati. Anke hala ta mela son. Anke ya aro so photo bikok mati. Picture hai. Oh. Anke ili chinine-po, anke lasonpo. Ili abang ke arloso keme si tinpo mati jo. Anke lapu, anke mo aphi abang ke anke pinso binakpo. Son si ong. Non amen. Non lom ke anke inut amonit ta fake account ta hatta atta bang a number abang ta khuli ra ran mati ko. Oh, kalang lo lake. Son anke, son khulipo, anke amen asi tok ta jume juno lo anke. E laga ta ho, e lagi gundi. Oh, gundi no. Son si ong no lama. Son si ong na. Son, amen si bibi. Ko hadi. Anke hadak a number dokokpo, arloso profile bipo, anke cover photo bipo, anke ili abang mesen bipo, anke hadak number lang dampo, number dokokpo, korpo, anke ha kaprek along lo kele dam ke. Hala, solo, solo, kele po. Halaso a number amalik along lo, anke kele dampo, anke. Lason a account ya si nang ke ong na. Anke ke use ta pinso arloso ta anke asar mar ave, arisi kene arisi mar ave lo, akorjang ave lo, asarpimar ave lo. Anuttin ta khuli rep, me langno ta khuli rep. Anke dak pensi anke sarmar atum ta okorjang chingki ra lo, risomar atum ta sarpimar chingki ra lo, son si ong na. Ye, lason ke upload ta ko tang ho. Ini ne, I love you, I miss you. Lason si ong na, mana la. Ne, lason WhatsApp along ba, tang ke WhatsApp along ke ili theklong lo. Number do ne. Tame dak abang ke, ili theklong lo po. Anke son ke upload abang. Anke non lom ke ne ke Facebook dam tang ke ne ke non e pen elo dam tang tung te dan lo lahai join ha. Lahai son repost to pek mati. Oh, iya. Post ta post tu abang pen tu ke e lason elo, lason elo, kuti. Son post tame alangtum son along abang ke upload dan nangji pulo. Mane alangtum ke upload dai ti son along ta. Ela pulo, ela ben lo tu ko. Ke abang pen tum ke lason ajoine po abang pen tum ke pu. Pen ke pathilo tang o. Lason ya tu ke o. Lason ya theklong pilo kani. Ni tong tini ni da tu ke. Arong ken ta do thak thak lo. Anke la ili Karbi an masing ke pen lo chepavir po teng lo mati ya. Abang pen tum ke aning chedok po hedi. Icon ta chipidat po. Anke hala abang pinso abang kopi pi tong ke upload pi ne. Pinso abang ta. Upload pi thap upload pi po. Anke hala arloso abang ke ini tu kachedam ta. Ini chedam no dak. Oke. Kisuman, abi tu me ason password sen thak si ne punta kena do ne. Oke, ne pen fake account chiman po. So guys, di non lom kadokave ta, laso Facebook along fake account dopik si, anuttin ta cherek ha. Laso video kebonai netum lake puan mane, langno dak tahai sitame netum lason string first lang lasi netum si laso video langmesen pulote like nangpi-iknon, anke nangtum nelitum channel subscribe kelang pulote subscribe iknon. Anke comment ta nangtum kopine kaningje do pulote comment nangpachini iknon. Kadokave ta kardom.